Iranyishoto? Okay. Haya. I can do any clip sawa. Ilaing'urak le Maa TV ena rishata kijo ashe oleng tenkaraki kayiolo ajo iyanyita duake iyiook pee ekenyu mpaka naa ena rishata. Kijo ashe oleng tenkaraki nitasheisho iyiook, kijo ashe oleng tenkaraki iyiolo ajo iyiolo Maa TV naa ekiponu irishat pookin. Ang'as aya ena rishata ayieu nashukoki intae enashe intae pookin oosujita iyiook Maa TV toolubot pookin enkop, kijo ashe oleng. Kijo sii ashe tenkaraki iyiolo Maa TV naa enaang irishat pookin amu ekijo kesipa ajo enaang ena. Enkae rishata ena nayiolo ajo kiata duo imbaa nikigira ashu nikigira arretenaki intae tena olong, nikijo naa ashe oleng tenkaraki nisujitata Maa TV tenkoitoi e Facebook aa Maasai TV Official, YouTube Maasai TV Official. Nekiponu inkang'itie terishata naado, ebaya ata tenemeado, etii iltung'anak oogira aikilikuan aajo amaa dii ena TV naji Maasai TV kanu ebaiki iyiook toonkang'itie? Yiolo maidim ake atoliki intae tinakata kake kayiolo ajo toonkolong'i kuti naaponu nemelakua naa itumutumu iyiook kira Maa TV. Neeku kayieu nang'as aya ena rishata amu kayiolo ajo kiata duo ilomon likintaishekito nayieu nepuo aitayiolo ate ajo kinoong'ae ninche, kainyoo eesita, kaji etubulunye naa niworriworo sii ajo keng'ae ng'ae amu kayieu mang'as aliki intae ajo kake kayieu nidolidolo iloopeny ajo inoong'ae ninche niworriworo ajo keng'ae taa ena. Neeku kayieu naya ena rishata alo aitoomon ajoki karibuni sana nepuo alimu ate toonkarn. Neeku kaiterunye ng'ae enaa kitaaniki tene tenkaina e kedianye ai. Ore toonkarn naa kaji Ruth Kaise nara ene Mayian. Kelimu siinye enkarna enye pee kintoki naa aendelea. Kang'as taa airoroki intae oleng, kaaji Ann Meresiai, nara ene Mayon, ormarei le Mosiany toonkiwanjani, king'uaa Kajiado, Kajiado County. Ashe. Entoliki Irmaasai ajo kaji itubulunye inoong'ae irara dii ninye kanyoo ing'aring'ar ake ina ena kaji ikununo eh? Ah, ore Ruth o Ann naa Mau. Nitoiwuoki iyiook toonkiwanjani, temurua naji enoonkiwanjani. Ah, toontarikini tolari 1993 nikira naa Mau. Kiata sii intoiwuo pokirare. Keji mama Emily neji mpapa Jackson. Ah, kitoki alimu ajo ekira aja? Kesipa. Nama neeku ehe. King'ua family naata inkera kira apa isiet, that is eight, naa yiok inkera emusho toontoiwuo ang. Kira apa eight kiata apa olbrother obo kake meekure apa etii kake yiok last borns. Neeku kira oshi nkiroteti te tiatua ormarei nikitaa iltung'anak le maana. Neeku kira apa eight kiata ntoyie kira ntoyie naapishana olayioni obo. Nikincho Enkai enashe amu ishoo apa yiok Enkai intoiwuo ang nisho emayianata e musho neyau iyiook kira are. Kenyorri oshi iyiook oleng amu mitofautishae naa iyiook, ekinyanyuk oleng. Kake nikincho Enkai enashe neeku ina family kiata intoiwuo. Okay, kaata nanu enkerai nabo naji Praise Nosotua, eeta Praise ilarin okuni orkutiti akeyie apaitin. Iterua tenakata sukuul. Kelimu Ruth enkarna enkerai enye. Atamayiana sinanu Enkai naisho enkayioni naji Livingstone Losotua. Kadamu taa ajo keji enkerai enye Nosotua neji enkayioni ai Losotua. Neeta Losotua ilarin Nesotua Nosotua Losotua. Entito naa ninye neji Losotua. Enkayioni enai neji Losotua. Eeta Losotua ilarin ile. Etii PP2. Naisho Enkai enashe tenkaraki enkata apa natamayiana ina kerai amu emayianata te nanu. Neeku. Background imefika hapo. Kesipa. Aya, Aya, itubulutua etoiwuoki intae nitubuluni intae temurua nabo. Temurua nabo. Nipuopuo ishomo sukuul nabo aiteru taa primary mpaka secondary. Kishomo sukuul nabo, kinterunye nursery, kitii apa nursery naji center, AIC center. Nikipuku te center, nikipuo sukuul naji AIC primary. Naa kenyor iyiok oleng, enyor iyiok irmwalimuni te sukuul. Aanyor iyiok irmwalimuni mpaka ore tenakata teninang'are ormwalimui ijo duo iboitata oshiake mpaka ormwalimui le primary taa. Kake teninang'are ormwalimui le primary ijo iboitata oshiake. Mpaka enyor iyiok irmwalimuni mpaka tenakata. Nikindip naa primary lelo larin isiet oshiake le kawaida. Natum nanu marks 340 ina Moi Girls. Nikipuo Moi Girls. Safari tu kesidai duo apake sinye ina safari. Yaani etiu ake kama bado ene primary. Enyorri ake iyiok. Ijo ake duo ore ena lifestyle ang kesidai ake. Yaani Naa dorm nabo imanyanya, class nabo itii. Kitijing mitoki kipuo class nabo ata te primary mikitii darasa nabo. Etii west natii apa nanu east. Ore nikipuo naa kara apa nanu prefect neme prefect ninye. Nelotu aaku prefect te class 8. Kore pikipuo high school nalo dorm naji Supet te Moi Girls netii ninye Lenana. Nebau enkata nepejo dorm ang. Ore peepejo dorm ang nikinduraki endorm nabo. Ee, nikipuo naa aendelea nikitoni te dorm nabo mpaka form 4. Kake itu duo kiaku kitii endarasa nabo. Etii north natii east. Te kore naa high school life nikindip natum nanu kaata apa grade B minor neeta ninye C plus. Na ilikuwa kesidai apa amu etishipate intoiwuo neshipa irmwalimuni ajo nchere ore mpaka tenakata ketii iltung'anak leitu ebaiki nena marks apa nikitumokito iyiok kiata. Temurua tulifanya the best. Kitonyuaa apa, kitonyuaa oleng. Naisho Enkai enashe amu kegol. Ore tenakata tening'or erishata nikitii kegol teniata inkera are te sukuul. Nikiata apa, nikira apa uni amu etii enkanashe nikisujita iyiok najo duo aing'or ore apa intoiwuo eitu italam iyiok oleng. Kajo ore eini iyiok eloito ninye toonkung. Nidol ajo ore ina rishata ikisuja metaa ore ake kijing'ita iyiok high school ara naake etii siininye secondary. Neeku idol ajo inkera taa uni aja eeta te secondary. Neeku melelek apa, melelek kake etareto iyiok Enkai neret intoiwuo nikisuma. Amu madamu anaa ketii enkolong nataarayioki iyiok school fees. Metii. Metii. Nindipidipi secondary. Yiolo ingira aidip secondary nikunari kadolta taa ajo etii iltung'anak oogira aifuatilia iyiok kiata Geoffrey Lembene egira ajo tune in entawuo ai nikiwa Northern Bypass Kiambu. Ashe oleng. Etuutaki irkiliku amu kigira aendelea o interview. Nejia nindipidipi secondary. Kore pee kindip secondary. Nitumutumu marks the same? Kewa kitutum marks the same amu enoto Ruth B minor natum nanu C plus. Kake ore peeku ikipoito aagelu university nikipuo naa nabo. Ore sii course nikiyieu nikias naa nabo ake. Inyaakita sii aaku yiolo peepuo indipa secondary niyieu nipuopuo aas course nabo. Neeku nikindip secondary nikipuo nikias computer toolelo kuti apaitin. Ore tolapa leudo nikiponu aijoin taata sukuul. Nikiponu aijoin university nikias bachelor education secondary option. Nikitumtumo kitaboitate tenkaji tene te Nairobi. Nikiboita tenkaji nikiboita kipuo sukuul darasa nabo lecturers hao same. Nenyorr iyiok basi ata lecturers. Yani inyaakita aaku iyiolo ajo embae ng'asia ina oleng amu itubulutua nona ntae naa irara imawa pokirare ishomo aisuma te sukuulin isuma te sukuul nabo pokirare. Inyaakita aponu nitoki aisuma aponu adumu course nabo pokirare. Nikidumu course nabo, sukuul nabo. Sukuul nabo. Neeku ore pooki toki nikias naa nabo. Kake ore peelotu abaiki enkata nikipuo duo field work, aapuo duo aas esiai nikisumare, nikijo mikigelu sukuul nabo amu ore naa peeku ilo.